Take a look around you. Can you imagine what our world would look like if there were no mobile phones, computers, TVs, cars, trains, or even the internet? These modern comforts, which we take for granted, are all powered by semiconductors. And most of these small but mighty chips are manufactured right here in Asia. While Taiwan leads the world in the production of advanced semiconductors, Japan is gaining momentum, outspending the United States and Germany on chip subsidies in terms of GDP. Japan is going all in on semiconductors, making a $67 billion bet to once again become a global chip powerhouse. But is it all too little too late? Can Japan buy its way back into the semiconductor race? I'm Haslinda Amin, and this is Momentum. In the 80s and early 90s, Japan ruled the chip world. In 1988, its companies controlled 50% of global chip sales. Then, the dot-com bubble burst. Japan's economy began a lengthy period of economic stagnation, and its chip technology began to slip behind its rivals in Taiwan and the US. Japan wants to revive its semiconductor glory days of the 1980s, and it's mobilizing everyone. The government, the private sector, academia, even international partners like TSMC and IBM. That means billions in investments and billions more in subsidies. And the stakes are high. Advanced chips will serve as the foundation for a dozen critical technologies, including artificial intelligence, weapon systems, and electric vehicles. Devices like smartphones and gaming consoles are all powered by semiconductors. Tiny silicon chips, smaller than a fingernail, which often take weeks, even months, to be fabricated. The semiconductor market is projected to be worth $1 trillion by 2030. Currently, a large portion of global production is based in Taiwan and South Korea, making the supply chain vulnerable to geopolitical tensions. Suggested that China could be prepared to invade Taiwan by 2027, so clearly there is urgency behind this. Mr. Kanazashi, Japan dominated the chip industry back in the 1980s, 1990s. Then it was overtaken by rivals like South Korea, like Taiwan, and now it's kind of back with a vengeance, betting big on semiconductors. Why is that? During the time of COVID and also considering the situation of the Russian invasion into Ukraine, disruption in semi-supply chain happened, which caused a complicated situation to the public life in Japan. So there are many end products like cars or other electric devices like microwaves or etc. didn't come to the people's life. So that's why many public people realize the importance of semi-chip. That's a kind of a trigger for us to push the semi-industry. Recent disruptions in chip supply rattled the Japanese economy. Its key manufacturing industries like cars, game consoles, and robots rely on chips. Without them, production stops. So would you say that chip security is crucial for Japan's competitiveness, Japan's growth, Japan's economy going forward? Toyota, Honda, Nissan, they are very important industry for Japanese economy. But we have to have kind of a multiple heads to push the economic growth for the future again. Considering the future course of the Japanese car industry, they have to make a challenge for autonomous driving, for example. In order to realize autonomous driving, they have to have the most advanced semi-technology. In order to realize electrification, they have the accessibility to the power chip technology. So in that sense, to have a semi-industrial basis means we can have a kind of weaponized semi
for such Japanese user industry to grow more. Japan is not just playing catch-up. It's also gunning to manufacture advanced semiconductor chips with 2-nanometer process technology, which will be used in products like AI-enabled smartphones, computers, and self-driving cars. This is a massive leap. So massive, many experts think Japan will fail. The first pillar of Japan's strategy was to attract the world leader in semiconductors, TSMC, to their shores. The joint venture is scheduled to begin mass production later this year, surprising market analysts. The second pillar and Japan's big hope is local company Rapidus. We do have some breaking news when it comes to Rapidus and what Japan's Ministry of Economy, Trade and Industry are doing to support the company. This is a Japanese company. The 2-year-old company aims to leapfrog generations of innovation and produce bleeding-edge 2-nanometer chips in 2027. But you're also betting big on Rapidus, which is, some people say, a startup. Japanese car industry must have kind of accessibility to most advanced semi-technology, 2 nano, 1.4 nano, to realize their most advanced business model, autonomous driving, electrification, etc. So that's why we decided to launch Project Rapidus. Without the advanced semi-technologies in Japan, there is no future for user industries, Japanese car industry, Japanese robotics industries. There is no future for them. So that's why Rapidus project, we think it's very critical to the future of the Japanese industry. The drive to produce cutting-edge chips is pulling in companies from across Japan. Success is a matter of national security. One company that's critical to its success is Preferred Networks, a Japanese tech startup which is already producing its own chips optimized for AI. Some say that Preferred Networks could be Japan's answer to NVIDIA. What do you think? 現時点ではやはりその NVIDIA も非常に大きな市場を取ってますし、やはりその市場をドミネートしているので、それに比べたら我々は本当にまだまだ小さな会社ではありますけれども、ただ私たちのその目指すところというのはやはりその次世代のその半導体をきちんと握っていくことだと考えています。Founded in 2014, this tech unicorn creates hardware for AI models used in robotics, drug discovery, autonomous driving, and e-commerce. In 2024, it secured $463 million of private investment to develop their own semiconductors. でなぜそのようなプロセッサーを作ろうと思ったのかと言いますと、その AI はものすごいそのエネルギーを消費するんですね。サステイナビリティがなくなってしまうというところで、その AI のどんどん指数関数的に伸びていくその AI が必要とするエネルギーですね。これを抑えるということがその AI の発展においては必要不可欠だと考えて、私たちは独自のプロセッサーというのを開発しています。低消費電力のそのチップやそのコンピューターを作ることができれば、その新しいその AI の恩恵にたくさんの人が預かることができると。その分たくさんの人がたくさんの技術を使うことができると。でそれで多くのその人にとって便利な仕事というのを実現してくれるようになるわけです。ですので、そうなるとAI が使われる機会というのがたくさん増える。Preferred Networks is confident of bringing its AI chip design and supercomputer to market in a few years' time. But for the Japanese tech unicorn to go further, it needs an ecosystem of partners like advanced semiconductor manufacturers in Japan. Mr. Nishikawa, how do you think Japan's semiconductor industry would look like in 5 years? 私たちの会社という観点で言えば、まずはその自分たちのその会社のそのいわゆる生成 AI の登場と、今の半導体技術の進化というのがちょうど同時にやってきた
非常に稀に見るチャンスではあるので、この戦いに勝っていきたいと、コンペティティブなものを生み出していきたいというのはありますし、そこでドミナントを取っていきたいというのはございます。日本全体でいうとやはり2、3年後ぐらいが一つのマイルストーンになるのかなと。だいたい2、3年後ぐらいにラピダスが稼働をし始めるわけですね。でその時に工場ができても当然工場だけでは半導体作れないので、その工場だけではないさまざまなプレイヤーを巻き込んだエコシステムが形成できているかどうか、そしてそこできちんとその半導体を作るいわゆる実際に動く半導体ですね、その実用的に動く半導体を生産できるようになっているかどうかっていうのが重要かなと。でそこからやはり2、3年かけてよりなんでしょうファインチューンするなり、より新しい技術を取り込んでいって他のプレイヤーをどんどん追いかけていくっていう形になるんじゃないかなと思います。で2、3年後にそこまで達してないとなかなか厳しいことになるのではないかなと思いますので、やはり2、3年後きちんと作るべきもの、動かせるものを作れるようになっているかどうかっていうのが重要なのかなとは思います。This semiconductor renaissance is happening far away from Japan's economic center, Tokyo. Instead, it's being built in places like Hokkaido and Kyoto, areas more famous for their scenic beauty and ancient history. Beyond the temples and palaces of Kyoto are the foundries of semiconductor companies like Screen Holdings. Screen Holdings designs and builds machines that clean chips, a process critical to the manufacturing of semiconductors. I wonder what the private sector thinks of the Japanese government's ambitious plan to revive the semiconductor industry. How much has the ecosystem improved given the funding from the government? 今回のファンディングの中でですね、我々新しい取り組みをいくつもするというふうに考えてます。日本に製造装置メーカーもありますし、たくさんのマテリアルのメーカーもあります。この2ナノのチャレンジっていうのもありますが、新たにパッケージングのような取り組みもされるというふうに聞いてますし、設計上もいろいろと変えると、回路設計ですねもういろいろと変えるというふうに聞いていますので、そういう意味では我々にとっても新たなビジネス領域が開けるオポチュニティかなというふうには考えています。それでも非常に私自身も疑問に思っているところです。やはり日本の半導体メーカーが長らくリーディングエッジを追いかけてなかったということで、 Overseas competition, technological changes, not enough skilled workers. These are just some of the challenges Japanese semiconductor businesses face. We know that most of your clients come from China. The demand comes from China, 40-50% in fact. And the demand is from the auto industry in particular. With Japan looking at a 2 nano chip, really high tech, how are you positioning to cater for that? 我々自身がお客様に供給してますのは、そのレガシーノードを作るような洗浄技術を中国の方には提供しておりますし、また最先端のお客様には最先端の洗浄技術を提供しておりますので、そういう意味では違った装置を提供しているというふうに理解いただければと思います。So you are prepared and in a position to cater to the demands in Japan when it goes to 2 nano? Yes. And in terms of demand for the future, where do you see it coming from? これはなかなか難しい質問ですね。我々が認識してますのは AI のチップが将来的にそれぞれのハイパースケーラーが違う種類のチップを作っていくような流れになるんじゃないかと。今は大きな NVIDIA さんが供給しているチップがほとんど使われてるんですが、もう少し違う小さなチップになっていくんじゃないかと。ボリューム的に少し小さな。そういう意味で、サプライチェーンが少し変わるんじゃないかと
いうふうに、ラピダスは見ているということで、少量多品種の最先端チップっていう需要が生まれてくるんじゃないかなというふうに、予測しております。The US announced billions of dollars in subsidies to grow its semiconductor market. China is doing the same. Can Japan, with its much smaller economy, really hope to compete? With everyone getting mobilized to fulfill this semiconductor dream, can Japan be one of the top players in semiconductor? Okay, don't ask me. It's very difficult to say. So I hope so, but it's very difficult. I think we are challenging the target. 台湾すでに TSMC さんは最先端の技術を持っておられますし、アメリカでも IBM さんが非常に最先端の技術を持っているということで、今ラピダス自身はこれからチャレンジするという立場だと思います。我々としては最善を尽くしていきたいというふうに考えております。うまくいくかどうかっていうのは、最大の努力をするということでアンサーとさせていただきたいと思います。Transformation in the way that Japan's private and public sector think, talk, and dream about its chip ambition is the name of the game, and it's nowhere more evident than in the formerly quiet town of Kikuyo in Kyushu Island. JESM, a joint venture between Taiwan chip giant TSMC, Sony Semiconductor Solutions, and Denso, completed the first fab this year and has another on the way. It's aiming to produce advanced chips for smartphones and AI applications. What role did Sony play in getting TSMC to Japan? TSMC が日本への進出が決まってから、ちょうどここの私たちの工場の隣に建設されるということが決まってから、彼らが日本に馴染みがない部分は多くの部分をサポートしました。工場建設にあたって日本のマナーやり方が台湾とはさまざまに違うところをアドバイスをしたり、実際工場を立ち上げるっていうところになると私たちのエンジニアを TSMC に送り込んで立ち上げのサポートをする、こういった協力を行ってきました。Sony hopes its partnership with JESM will benefit its development of image sensors for smartphones and self-driving cars. What can be expected of EVs in 5 years with your image sensing technology? おそらく5年後になると、5年後はまだ世界の車の中の35% が 40% ぐらい 40% ぐらいは、EV カーに変わっていると思います。でその時にはロジックウェハーの進化も必要になってきます。例えば回路、より高精度なイメージセンサーを作るためには回路規模も大きくなってくるので、それに合わせたロジックウェハーの進化が必要になってきます。これには今 TSMC では22ナノのテクノロジーから次の12ナノのテクノロジー、さらにはその先へというロードマップに私たちのロードマップに TSMC のロードマップを重ねて、開発プランを作っていきたいと考えています。また TSMC のロジックの微細化を進めることでデバイスの消費電力を下げるというメリットも出てきます。一方 TSMC の進出、日本にとってのメリットですが、 TSMC がこの熊本に来ることによって多くのサプライヤーがこの九州に集積してきています。TSMC がサプライヤーとして近くにいるということは私たちにとってサプライチェーンの安定化の視点でとても重要だと考えています。
While the presence of JSM has boosted the economy in Kumamoto, questions have emerged about the long-term viability of this push to turn Kyushu into Japan's own Silicon Valley. You talked about the challenges. What's the biggest challenge you have to overcome? でやはり聞く町の住民目線でいけばやはり多文化共生外国の方々をお迎えをしてそしてまた菊町で共にハッピーに暮らしていくということが、今の課題でもありますし、今後そこをどうやっていくのかということです。この菊町の役場の1階にも外国人相談窓口というのを設けましてやはり外国の方々がこの菊町で来られた時にスムーズにこの生活に馴染むように、そういったところが課題の一つではあると思ってます。急激に変化をしたので、住民の方々若干戸惑ってらっしゃるというふうには思っています。Kikuyo's 44,000-strong population is set to grow, with JSM's 2 plants bringing in an influx of foreign staff. In 2024, 750 Taiwanese workers and their families moved into town and nearby areas like Kumamoto City. Semiconductor manufacturing requires lots of land and water, which Kikuyo has. But careful management is required to balance the needs of the town's residents with the demands of JASM's operations. ハードとソフトの部分があるというふうには思っています。ハードの部分っていうのはやはり土地の確保でしたりいろんな要望があったらしっかりそれに対応するということが多分ハードの部分でソフトの部分というのはやはりそういった人材をしっかりとキープをしていくということで、これは熊本大学ですとかいろんな学校の方で半導体の人材を育成するという学部を新しく作られていくということもありますのでそういったところにも協力をしながらまずはやっていきたいというふうには思っています。それと一番大事なのは、ジャスムそしてまたそこに携われる方々を菊陽町でしっかりとおもてなし、菊陽町でしっかりと受け入れるということです。そのために何が必要なのかということですけどもやはりジャスムが来られてその税収がどのように町民の方々に行き渡るかというのが一つの課題だというふうには思っています。The key to the next wave of cutting-edge technologies is undoubtedly semiconductors, and Asia is at the forefront of fabricating the world's tiniest chips with the ambitious strategy to lure foreign investment and develop local capabilities and deep pockets to fund research as well as foundries. Japan is set. JASM is planning to begin mass production soon, while Rapidus is scheduled to open a pilot fab next year. Once considered unlikely, Japan's push to reclaim its past glory in semiconductors seems to be gathering momentum. On my journey across Asia, in search of the brightest sparks, many burning questions have been answered. But now, one question remains. Which cutting-edge technology will next take the world by storm? This is momentum.